thing is, zimene anthu amakambira kunena kuti munthu indu wa sataniki whatever mwina tikumasuleni eti. Nkhani yake ndiyonena kuti you don't have a solid foundation ya business imene amalawi anayiona kuti Bushiri amagulisa chips apo. Tikamayankhula chilungamo ena mumanena kuti ndi nsanjeti. Koma lero tiyankhula basi. Ileyo lifuna lero tifunse video iyi ipite kwa Shepherd Bushiri. Shepherd Bushiri timayamika kuti mumathandiza amalawi pa mavuto osiyana-siyana koma tiye tizinena chilungamo eti. Sizofunikira kuti anthu azinena kuti anthu awandi olemera koma chuma chawo sitikuchidziwa kumene chimachokera. Ineyo I can say kuti ndi chinthu chosakhala bwino. Ndimakuonerani ku Iron Man mmanena kuti ndinu munthu olemera, muli ndi makampani ku America, muli ndi makampani kayakuti, muli ndi makampani kayakuti, muli ndi migodi. But the thing is, zimene anthu amakambira kunena kuti munthu indu wa sataniki whatever mwina tikumasuleni eti. Nkhani yake ndiyonena kuti you don't have a solid foundation ya business imene amalawi anayiona kuti Bushiri amagulisa chips apo. Bushiri ali ndi barber shop apo. Ndiye from that end analemera anapanga easy. Because we can give you good examples anthu ena timawapanga attack ngati Malawi mujaonena kuti ndi olemera komano at least foundation yawo timaidziwa. Tikakambe ngati mene alili achina Muli brothers achi. Ineyo I know their fathers. Bambo awo oyambirira amene amapanga amagulisa na ndolo pa chiringa m'matumba. Kumapikula tina ndolo kumakhaika pa khonde kumagulisa business kumakula ndikubereka ana amuna aja kumawathandiza business ndikukula. Where did you get all this money? Mene muna kuti muli ndi chuma kaya ku America kaya ku United Arab Emirates wherever, Zambia, Migodi, wherever. People are looking for the truth of the foundation of your business. Ife simaombera manja zopusa. Ndiye munanena kuti amene azinena zaine tiziyamanga ifeyo ngati kuli kokagona ku Mikuyu prison watu ndikumene kuja pafupi azikatipasa gaiwa. Koma chilungamo tizichikamba pano popoera mtima kunena kuti njira zanu ndizaziphuphu. Mumagwisa ntchito Bible okwanamiza amalawi ndizi anthu azikula pansi ngati kunena kuti inuyo ndi munthu onena kuti muli closer ndi Mulungu. But which is not true. Tell us. Kumene kunayambira chuma chanu chioneseni. Ineyo ndinali ndi barber shop apo. Mbaba shop umoni napangamo ndrama zakuti ndipo ndachoka paipo ndakafika pakuti nditafika stage E. So you are telling young people kumauza kunena kuti munthu kuti achite bwino amayenera kuti akhale ndi network. What type of network are you talking about? I don't want to be intimidated pa chilungamo wina wakazinena kuti muziko munthu alesa amene azikamba zaine ndizimumangisa. Why? Anthu akufuna people they are looking for the source of your income. Kuna kuti munthu ingadali olemera. Ifeso tifuna kuphunzira kuti analimba mtima bwanji atayamba tailoring shop. Tinamuona anali tailor pakuti. Ndipo pa tailor lapo anasegula company yazo soka. Ndipo pa company yazo soka apo anasegula business ine yokugulisa ya ndege. Ndipo anayamba ndi njinga ya moto anagula minibus. Atachoka minibus anagula bus anagula ndege. That's the channel. Osangozuka mama wandu kumawa kuti ine ndifuna iniyo mukhale ma Iron Man. Mukakama Iron Man muzachita bwino muzakhanto muzizilimbikira what. No, this is bullshit. Amalawi musamvere zinthu zimene anthu ena akakukunamizana anawabera anthu ena kwina ndikubwera nkumanena kuti ine ndifuna ndikuze ndikunena kuti ine siwakuba koma ndifuna ndikuphunzitseni kuti mukhale anthu ochita bwino ngati ine. No. If I am a teacher ndikuphunzitsa mkalasi ndikuwaphunzitsa ana mkalasi aziwa kuti ine aphunzitsi anga ndi akuti anandiphunzitsa koma lero kuti ndikafike stage naphunzira chifukwa aphunzitsa ja nawo nakuphunzitsa mkalasi. Munthu sungakomuza kunena kuti munthu mudzalemera chifukwa kuti muli ndi malink muli ndi ma network. Ife tifuna kuphwasula ma network amene utizi auza amalawi chilungamo kuti yes wolemera koma njira zake zolemerera zisakuziwika ndi wakuba amene ndi mbava. So muko zaonena kuti sina abere amalawi nakabera ma South Africans. Muko zaonena kuti sindina abere amalawi nakabera ma Zambians. But all of them they are people of God. Musawanamize anthu. And moreover dzina lanu onena kuti Shepherd Bushiri. Amen. Malawi mjamo kuli Agama, Ambewe, Apiri, Akondowe and that. Maina mbiri mpwe amene tikwaziwa ife including ineyo Manguluma. Sinavepo zina la Bushiri. Ndinachokera kuti zina la Shepherd Bushiri. Longo khala ndinu nokha atatu anu sitikwaziwa anali ndani atatu anu.
ndipo atatoa wache Bushiri amene anali ndani. Tiye ndizifufuza zinthu to the pata pakana to the end, the foundation. So please musamana mizi ya Malawi zitithandizani ziyathandizani ya Malawi ya umphawiwo koma izi zomwe alimbikisa achinyamata kuti muzikhani malinki yake iti malinki au Mbava malinki oti azikhandi network azikapereka ndalama kuti apeze passport pa window. Is that true? Network ngati amene. I want to tell you one story. I will make it next time. Koma zoona zeni zonena kuti Malawi afuna aziwe foundation yanu. Mukamaphunzitsa Malawi kuti alemere aziziwa kuti iniyo munayamba ndi chani. For Bible si capital. Chabwino ngati ili capital ndekuti munabera aKristu anu. Anakupasani chopereka ndikuyambira business. Koma inuyo mulibe capital imene ife tinayiona kuti Malawi akhoza kusonya kuti Bushiri amapanga business apa ukuwa kulalikira Bible ndi analemera. That type of network ndimene ife tikuphwasula pakati pa ine Kamangira ndi magulu ena. Ife tiphwasula ma network amene waphunzitsa Amalawi chilungamo.